Malawi Today. Nthawi yankhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Aphungu akunyumba malamulo alonjeza kutsogoza zofuna za Malawi pamene akhale akugwira ntchito zaka zisanu zikudzazi. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika wakhazikitsa sabata yokumbukira asilikali amene anamenya nkhondo ziwiri za dziko lonse lapansi. Ndipo munkhani zina, mkulu wakale wa asilikali ankhondo mdziko muno General Valentino Phiri wadandaula ndi mchitidwe olowerera ntchito yolemba asilikali. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, aphungu akunyumba ya malamulo ayamba kulumbira kutsatira kupambana kwawo pa chisankho chimene chinachitika mwezi watha pa 16. Aphungu oposa 100 ndi amene awalumbiritsa lero pamwambo umene unachitikira ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Mwambo olumbiritsa aphungu ena uliko mawa lino. Pakadali pano ena mwa aphunguwa alonjeza kutsogoza zofuna za Malawi mu zaka zisanu zikudzazi. Pemphero Malimba wadza ndi ripoti kuchokera ku Lilongwe. Aphungu awo omwe anagawira magulu awiri anachita malumbiro awo kusonyeza kuyamba kwa zaka zisanu za ntchito yawo ngati aphungu atsopano. Phungu wa chipani cha Democratic Progressive wa dera la Mulanje South West a George Akonda analonjeza kuonetsetsa kuti malonjezo amene chipani chidachita pa nthawi kopa anthu akwaniritsidwa. Tiyenera kuchita zotheka. Ine osogozedwa ndi Professor Kapita Mutharika zachita zotheka ndi anzanga onse a DPP kuti zimene tinayika ife manifesto mwathu muja zichitike. Kumbali yake, phungu wa chipani cha Malawi Congress wa dera la Lilongwe Maputo South a Edward Chileka Banda analonjeza kuonetsetsa kuti ndalama za boma zikugwira ntchito yake. Pamene ndalumbira apa ndikuyembekezera kuti iwowo ndine tigwire ntchito mosapuma kuti mavuto amene tili nawo mderamo achepe. Zimenezi zichitike pamene tichitire ntchito limodzi. Ndi ayembekezere kuti ndigwira nawo ntchito sindataya. Ndipo phungu wa chipani cha DPP wa dera la Vumbwe Masenjere a Charles Mchacha amene alumbira lachiwiri alimbikitsa aphungu akunyumba malamulo atsopanowa kuti aonetsetse kuti akwaniritsa zomwe adalonjeza pa nthawi yokopa anthu. Chisisi chachikulu chimene chili nyumba iyi nchona kuti tizikumbukira zimene anthu athu atitume zimene tinalonjeza anthu nthawi ya kampeni tikapange zimenezo. Komanso tikabwera kuno chifukwa tili ndi zipani zosiyanasiyana, ena amasiya zimene boma likufuna, amasiya kumvesera zimene anthu akufuna kumuzi ndikumapanga zawo zayo. Komanso ena amasiya even kupita ku constituency. Timayenera tikakhala kuno tizikumbukira nthawi zonse kuti ndi constituency tizipita kukaona anthu aja komanso kupanga zimene anthu aja akufuna. Wachiwiri kwa mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno a Justice Love Mochikopa walimbikitsa aphungu akunyumba ya malamulo kuti agwire ntchito yawo modzichepetsa komanso mwachilungamo. Aphungu pafupifupi 103 ndi amene achita malumbiro awo lachiwiri. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika akuyembekezera kutsegulira zokambirana za aphungu akunyumba ya malamulo lachisanu. Pakadali pano gulu la aphungu ochokera mchigawo cha kumpoto lati ndilodabwa ndi ganizo la chipani cha Democratic Progressive losankha munthu wina kuti apikisane pa udindo wa wachiwiri woyamba kwa sipika wa nyumba ya malamuloyi. Gulu la aphunguwa lati linagwirizana ndi chipanichi kuti a Catherine Mzumara ndi amene awathandize kuti aime pa mpandowu. Koma padakali pano chipani cha DPP chasankha aphungu wake wa dera la Mulanje Bale a Victor Msowa kuti apikisane pa udindowu. Feston Malekezo wadza ndi zambiri. Poyankhula malo mwa gululi, phungu wa kunyumba ya malamulo pakati pa boma la Karonga Frank Mwenefumbo ati chipani cha DPP chinawalonjeza kuti chizawathandizira kupereka mangolomera kwa yemwe gululi lingamusankhe kuti akhale wachiwiri woyamba wa sipika wa nyumba ya malamulo. Iwo anati izi zimene zinawachitisa kuti asankhe mayi Catherine Mzumara. Komabe Mwenefumbo ati ngakhale zachitika chomwechi iwo akavoterabe a Samir Suleiman ngati sipika wa nyumba ya malamulo. Titawafunsa mayi Mzumara anati sangayankhulepo pa nkhani, koma anati iwo achilimikabe kupikisana pa mpandowu.
chisankho cha sipika wa nyumba ya malamulo chikuyembekezereka kuchitika pa 29 Oktoba chaka chino. Kufika pano pa mpando wa sipika wa nyumba ya malamulo pali a Sulemani, a Peter Dimba chipani cha MCP, a Kondwani Nankhumwa a chipani cha People's Development Party, komanso Phungu woyima payekha wa dera la Kuphalombe a George Katunga Million. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wakhazikitsa sabata yokumbukira asilikali a dziko lino amene anamenya nawo nkhondo ziwiri zikuluzikulu za dziko lonse lapansi. Pokhazikitsa sabatayi ku nyumba yawo ya Page mboma la Mangochi, a Mutharika analimbikitsa Malawi kutengapo gawo pa chisamaliro cha asilikaliwa. Pa mfundoyi a Mutharika anapereka ndalama zokwana 5 million kwacha kuti zithandize posamalira asilikaliwa. Yohane Simoni walemba ripoti ili limene akuwerenga Isaac Salima. A Mutharika adali ndokhumudwa kwambiri malinga ndi mmene asilikali amene adamenya nkhondo ya dziko linowa komanso ena amene adapuma akukhalira. Iwo adati anthuwa adakula paka adali pano mwakuti sangathenso kumazipezera okha zinthu zosamalira moyo wawo, kotero kuti nkofunikira kuti boma komanso anthu ena okhuzidwa agwirane manja posaka ndalama zimene zingamawathandizire pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Pa chifukwa ichi mtsogoleri wa dziko linoyu adapempha anthu mdziko muno kuti athandizire popereka ndalama zothandizira asilikali opumawa msabatayi. Begin today, poppy flowers will be available for sale. These flowers carry profound meaning, symbolizing hope and peace and respect for our fallen heroes. Proceeds from their sales will go directly towards supporting the welfare of our veterans. We may honor them by purchasing the poppy flower and being as generous as we can. A Mutharika adawonjezeranso kuti pamene adakhalapo mtsogoleri wa dziko lino adakhazikitsa komiti yapadera kuti unikire mmene asilikali amene adapuma komanso amene akugwira ntchito paka dali pano akukhalira. Iwo adalonjeza kuti ndokonzeka kuti aunikirenso zimene adalonjeza mbuyomu, monga kumanga nyumba zabwino komanso mahostelo m'mabarracks mozungulira dziko muno. Mawu ake wapampando wa gulu la Veterans and Ex-Service League of Malawi, a General Henry Odilo adati mugwerawo layelekeza kuti musabatayi ilipeze ndalama zosachepera 300 million kwacha. Mwa zina a Odilo adati akonzanso kuti apeze ndalama zina pochititsa masewero a gofu amene adzachitikire ku Limbe Country Club mumzinda Blantyre ngati njira imodzi yothandizira kuti apeze ndalama. A Odilo adanena kuti cholinga cha sabatayi nchofuna kulemekeza asilikali amene adapuma komanso amene adamenya nkhondo mu nkhondo ya dziko lonse lapansi pansi pa ulamuliro wa British Colonial Auxiliary Forces and the King's African Rifles. Tidakali kunkhani za asilikali amene anali mkulu wa gulu la nkhondo la dziko lino General Paul Valentino Phiri wadandaula ndi kukula kwa kulowerera pa ntchito yolemba asilikali. Malinga ndi a Phiri, akuluakulu a boma mu nthambi monga likulu la boma, nyumba ya malamulo ndi kumabwalo a milandu akhala awakamiza akuluakulu a ku Malawi Defense Force kuti alembe ntchito achibale awo kapena anthu ena owadziwa. A Phiri alankhula izi ku Kamuzu Barracks mu mzinda wa Lilongwe pamene amapereka lupanga la ulamuliro kwa amene walowa m'malo mwawo General George Jafu. Brenda Kayo ayindiripoti ili. A Phiri ali mu nthawi yawo pomwe anali mkulu wa asilikali adalandira mayina kuchokera kwa akuluakulu ena amundale ku bwalo la milandu ndi ena ambiri kuti awathandizire kulemba ntchito abale awo ndi ena mwa anthu omwe amawadziwa. But when you want to reflect and look at maybe the country as a whole, you want people to have opportunities, those who have capabilities to serve.
not those maybe who want to come through the back door or through the influence of these categories of cadres that I've talked about. Mawu ake yemwe amayankhulapo pa nkhani za chitetezo cha mdziko Amaseo Chiwa ati ngati mchitidwe oterewu ukuchitika ndi kuti zikupereka chiopsezo ku chitetezo cha dziko kamba kuti asilikali amayenera kulemba anthu oyenera kukhala asilikali. Iwo apempha asilikali kuti azilemba ntchito anthu okhawo omwe ali oyenera posatengera mbali. Bishop Joseph Vumbwe wa mpingo wa Evangelical Lutheran wati kutukula manja osauka kungathandizire dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya wake pa chitukuko. Bishop Vumbwe wanena izi pamene amapereka nkhumba kwa ena mwa Khristu a mipingo ya macheche ndi kantchefu ku madisi mboma la Dowa. Mbatso Mbang'ombe walimba lipotili limene akuwerenga Dave Gadama. Bishop Vumbwe anati cholinga cha projekiti ndi kuthandiza anthu mderali kuti adzikhala ndi moyo odzidalira ndi osangalala. Iwo anaonjezera kuti kupatsirana kwa ziweto ndi njira imodzi yomwe ingathandiza anthu ambiri, ndipo madimba amasamba komanso magulu osunga ndalama am'midzi ali ndi kuthekera kochotsa anthu mu mphawi wadzaoneni. Mudzi wopanda ziweto masiku ano simudzi ayi. Chifukwa pamudzipo pakachitika zovuta kapena pachitika zosangalala kumene chikwati anthu amafuna akhale mchiweto achigwiritse ntchito aphe. Ndi mmene zilili masiku ano kuno ine ndimachokeranso komwe kuno ndi kumudzi kwathu sizimatheka kale udutsa munsewu ngati mmene tiudutsira popanda mbuzi kapena nkhuku kakhala abaka ndi ziweto zina za mtundu ina lonse anthu amakhala nazo. Kwa masiku ano mmudzi muno tingane kuti chidole chake nchoti mudutsata mbala akuda ndithu chifukwa mulibe mwayi wina uliwonse umene anthu ali nawo wokhala ndi ziweto kumazigwiritsa ntchito. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi projekiti iyi a Timothy Luka ochokera mmudzi mwa Chikwawe ayamikira mpingowu ponena kuti thandizoli lithandiza mabanja ambiri kukhala odzidalira pachuma. Ntchito yogawa ziweto ndi zipangizo za ulimi ndi mbali imodzi ya projekiti ya mpingowu ya Equity in Action for Social, Economic and Spiritual Support for Youth yomwe ikuthandizidwa ndi Swedish Evangelical Mission SEM. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Neti kupitiriza kupatsani nkhani izi. Bungwe la Baraka Charity lapereka ambulansi ku bungwe la Islamic Health Association of Malawi. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Baraka Charity Daudi Milanzi wati thandizoli ndi mbali imodzi ya ntchito yotukula miyoyo yabwino m'madera akumidzi. Amilanzi anayankhula ndi Gift Sitima. Chimenechi ndi chinthu chimene takhala tukambirana ndi IHAM tagwirako ntchito mbuyomo kugwira ntchito za makataract komanso zokhuza masajari chinjonse zambiri zokhuza health. Now timakambirana kuti pakufunikanso mayendedwe amene amavutika kuti atenge anthu ola akafikire anthu kumadera amene mwina kulibe zipatala. Nde chithandizo chimenechi chabwera mu nthawi yake imeneno azitha kutenga ndikumapita kuma communities ndikumatha kumakakomana ndi anthu ameneno mwina zikuwavuta kuti achoke kumene kucha akapite ku chipatala. Ngatinso mawa tikhala kuti mmodzi mwa masiku amene akubwerawa tikhala tikupitanso kumeneko pogwiritsa ntchito minibus imene yatipezayi kuti no tikafikire anthu amenewo ndi ntchito imene ikhala yopitirira komanso tili ndi chiyembekezo kuti mwina make si minibus yokhayi komanso mwina kutha kubwera zipatala ndi zinthu zina kusogoloko. Haji Dayton ndi mkulu wa bungwe la Islamic Health Association of Malawi. Kwa ife ndikuthokoza kwambiri kwa abale athu amene achoka ku Switzerland kudzera mbungwe la Baraka Charity kuna kuti mphaso imene ndithu mphaso yoti afika panthawi yoyenerera imene ifeyo ngati Islamic Health Association of Malawi tinali ndithu ndi chikhumbokhumbo choti mphaso imene gamoto imene itithandize kugwira ntchito zimene timagwira nthawi ndi nthawi kwa mtundu wa Malawi. Ifeyo ngati Islamic Health Association of Malawi ndi bungwe loti tangoliyamba kumene tili ndi kufunika ndithu kwa magalimoto komanso ifeyo timagwira ntchito kwambiri m'midzi
pa chithandizo cha zaumoyo chimene mati choyendayenda. Ndiye chithandizo chimenecho chimafunika ndithu kuti atenge anthu kumudzi kumene tikugwira nawo ntchito kuti mwina akalandirenso chithandizo china chimene mwina angachifune mwina kuma boma ngati zipatala zimene zili pa boma penipeni zazikulu. Lions Club International yati yadzipereka pa ntchito yothandiza achinyamata kuthana ndi nkhawa powalimbikitsa mu ungwiro wa maganizidwe. Wapampando wa Lions Quest District 412B Chipo Jamu wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene mamembala a gululi anakapereka upangiri kwa ophunzira msukulu za sekondari mmene angathanirane ndi nkhawa. Thomas Chiraya walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda Junior. Polankhula pa mwambowu a Jamu ati ndondomekoyi ndi imodzi mwa njira zomwe Lions Club International Foundation ikugwiritsa polimbikitsa kaganizidwe ka ngwiro pakati pa achinyamata. Lions Quest imapanga encourage kuti ndithu ndi social emotional learning process kuti ana aja akule ndithu akhale ndi knowledge osati ya nkalasi yokha koma ya umunthuso so that they grow up kuti akhale ndithu akule into responsible and caring adults. Wisdom Chembe katswiri wa zakaganizidwe ka ngwiro ku chipatala cha Zomba Mento wati achinyamata akuyenekera kuwunikiridwa pa nkhani zokhuza mmene angathanirane ndi kuphinjika kwa maganizo. Ana asukulu kwambiri amakumana ndi maissues nkhawa za mgona komanso nkhawa zopitirira muyeso. So initiative ngati amenewa amathandiza kwambiri kuti iwo amvesese kuti izizi ndi mavuto ndipo so help ilipo kuthandizidwa kulipo kuti they can reach atakuma ndi anthu amene atakuwathandiza. Nicholas Kapiti Kuswa mphunzitsi wa pa sukulu ya Chichiri Secondary anayamikira chilinganizo cha Lions Club chimene inakonza powunikira achinyamata. Zimene zimathandiza kuti mwana wacha akabwera ku sukulu ngati kaganizidwe kali kangwiro mwanayo kukhonza siku mavuta komanso ngati mwina analepherapo amata kubwereranso bwinobwino kuzemba kukhonza. Anawa ndiye kuti akuphunzira mbali ina yake nena kuti kodi pauka azithandize bwanji kumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mwambowu unabweretsa pamodzi ena mwa ophunzira ochokera msukulu za Chichiri, Njamba komanso Swema Private Secondary School. Akristu a mpingo wa CCAP msinodi ya Blantyre ku Luchenza akhazikitsa ntchito yomanga nyumba yatsopano ya mbusa wa pampingowu. Wachiwiri kwa mbusa wamkulu wa sinodi ya Blantyre Mayi Misi Kananji Spiki walankhula izi makamaka amene anayika mwala wa maziko pokhazikitsa ntchitoyi. Mipingo yonse imayenera kuti ipeze malo oti mtumiki wa Mulungu akhalepo. Ndiyeno tikamawerenga mawu a Mulungu aja amatiuza kuti pitani pogona mukapapeza pompo, pokhala mukapeza pompo, kunya kulikonse kumene mukapita sakakulandirani kabwerereni. Ndiye ndifuna ndisimikizire kunena kuti mtumiki wa Mulungu akakhala kuti ali pamalo ndipo apasidwa pogona pamalo pamene pamadalitsika kwambiri. Ndiye ndikulimbikitsa mipingo yonse imene ilibe mamanse amange mamanse ndipo abwino onena kuti mtumiki wa Mulungu akamakhalamo aziona mdalitso waukulu pakutumikira anthu ndipo anthuwo makamaka ndi amene amadalitsika. Tikaona chitsanzo cha mzimayi uja amene anamangira akachisi ujeni pogona pa mtumiki wa Mulungu nyumba ya pamwamba ya payaziyazi kuti azikhalamo. Mulungu tusikuti amadalitsa mtumiki uja iyayi koma namudalitsa imweyo amene anaganiza kuti mtumiki wa Mulungu asamangokhala. Ndipo mbusa wapa chalichi cha Luchenza CCAP Alex Maulana anati ntchito iyi ipereka malo otetezeka okhala mtsogoleri wa mpingowu. Mbusa tusiyongopita mcheche mukalalikira kokha koma mbusa ndokomana ndi anthu ndikuwamvetsera pa zofuna zawo komanso mavuto awo sangangomvetsera pa zowa ngati apapo panafunika pakhale denga limene atha kumakhala pamenepa ndikumamvetsera kuti anthu athandiza bwanji anthu amene ali osiyanasiyana azidziwa kumene akapeze abusa pano tikunena pano enafe tikadali kutali koma si onse amene akhristu amene akudziwa bwinobwino kuti tikhala pano koma pamene nyumba ikakhala pano
ndikuti aliyense adziwa kuti nyumba iyi ndi imene mukhala ndi kwa Mulungu, ndipo khala zovuta zawo kapenanso nkhala kufuna kucheza ndi abusa akafika mosavuta. Mbusa Alex Maulana wapa mpingo wa Luchenza CCP mboma la Tcholo. Nkhani zathu nzomwezi komatisa nasiyane na inso mitu yake. Aphungu akunyumba ya malamulo alonjeza kutsogoza zofuna za Malawi pamene akhale akugwira ntchito yawo mu zaka zisanu zikudzazi. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika wakhazikitsa sabata yokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo ziwiri zikuluzikulu za dziko lonse lapansi. Ndipo mnkhani zina, mkulu wakale wa Malawi Defense Force General Valentino Phiri wadandaula ndi mchitidwe olowerera pa ntchito yolemba asilikali. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Muli ndine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pamene mukupitiriza kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pompano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television.